Jiem-zeiv koi singx naaiv Ging Dongh nyei zuangx loh, Ging Dongh buonc loh. Zueiz jienv naaiv bun mbuo mangc, mv baac mbuo mangc liuz zuqc korv-lienh oc, mv dungx gorngv doqc. Naaiv COVID baengc naaiv ninh mbuo zoux hnyungv ninh mbuo benx, ninh mbuo daaih sorn. Baengh orn yietc zungv kuv mienh muoz-doic, ih hnoi yie mbuo gengh se a'hneiv gorqv nduov wuov duqv naaiv lai fin dorc, bienh lai fin dorc daaih caux yie naaiv zueiz naaiv gorngv waac. Nduov wuov yie hiuv duqv ninh lauh haic aqv, mv baac mv maaih ziangh hoc duqv buangh nor. Ih hnoi nduov wuov gengh se nduov wuov maaih kuv ziangh hoc duqv ninh daaih caux yie naaiv nziaauc. Yie oix heuc ninh gorngv taux deix mbuo fiou fim nyei jauv-louc caux nduov wuov ninh ganh nyei nduov wuov nza'hmien buonc duqv ninh paanc jiex daaih wuov bun yietc zungv lungh ndiev mienh muoz-doic mbuo caux jienv muangx oc. Ih hnoi maaih ziangh hoc longx mienh nyei fiem-caauv hnyangx 7 hlaax 28 wuov daaih naaiv caux naaic mbuo daaih ninh biauv caux ninh gorngv deix waac, mv haih gorngv hnyouv lorqc, gorngv deix sux deix zinh daaih yie dorngc daaih nyei jauv weic zuqc ziex seix nyei yie guinh jienv dorngc jienv naaiv baamh gen ziex gitv nyei lungh ndiev. Yie yaac mv hiuv fiou fim, fiou fim, mv hiuv fiou doz. Ih zanc naaiv yie mingh fiou fim yiem wuov ndau wuov Bengh Sien hnyangx, yie mingh fiou fim yiem Buoqc Lingh Miuc, fiou luoqc bienx ninh zingh yaac mv haih longx liuz nyei baengc daaih mv haih tuix nyei, zaux naaiv mun daaih duqv 45 hnyangx aqv. Liuz mv haih longx liuz, wuonc qiex longx kuv wuonc daaih nduov wuov, hnyangx-daauh yaac longx, hnoi-nyieqc yaac longx, hlaax-soux yaac longx, ziangh hoc yaac longx. Se wuov mienh nqenx cuotv daaih yie butv baengc yiem biauv yietc hnyangx lungh ndiev ndongc haaix kouv mienh yaac mv haiz gorngv, mv hiuv yie butv baengc liuz, mv baac yie mouc jiex noic aqv. Taux naaiv fiem-caauv hnyangx liuz yie 6 hlaax yie lorz buatc fuc daaih, yie buatc bungx YouTube buatc daaih gorngv Fuc Njang Miuc, 12 fingx Iu-Mienh nyei Fuc Njang Miuc liuz yie mingh gorngv waac naaic taux nyei sai-diex mbuo, yie dorh nyei mbuox bieqc jienv, dorh nyei ong-taaix buonv-zouv ngaih zouv bieqc jienv liuz, dorh nyei, zorqv nyei dangh saeng luoqc weic an jienv liuz, zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc yaac mv hiuv fiou fim, mv hiuv fiou doz. Yiem naaiv baamh gen zoux gong, zoux cun zoux mouc nyei wuov, daaih uix dorn uix jueiv nyei daaih taux naaiv deic-bung daaih yaac doh naanc. Nyei maa yaac benx baengc, bueix jienv zorng-pou goux juqv hnyangx, sortv nqaiv sortv njiec, coux gau daic mingh liuz, nyei nqox yaac benx daaih, yie aengx zorc gau mv jiex aengx daic mingh. Ih zanc daaih yie ganh caux fu'jueiv hnangv. Fu'jueiv yaac longc nqox nzengc aqv. Sieqv, yie maaih juqv dauh fu'jueiv, sieqv longc nqox nzengc aqv. Maaih biei dauh, maaih i dauh dorn yaac gaengh duqv auv. Yie gorngv ga'naaiv hngongx, dongh hngongx jiex doic wuov dauh, yie naaiv lungh ndiev, yie naaiv baamh gen cuotv seix weic zuqc zoux hnyouv hngongx, mv fiou zeqc-buonc, mv fiou gong-daqv, mv maaih gong-daqv ziex seix, beic kuei, beic kouv, beic nzauh, zoux haaix nyungc mbuo daaih mv fiou gong-daqv. Mbuo ganh dorh daaih, mbuo nyei zuiz-nimc mbuo ganh dorh daaih. Mouz mienh yiem lungh ndiev, haaix dauh doh naanc kouv naaic, mv dungx winh lungh, mv dungx winh ndau, mv dungx winh yiem hungh bunh paaiv yaac mv baengh buonc, mv dungx gorngv joux nzung oc mienh aqv. Liuz deix nyei wuov, mbuo winh lungh yaac dorngc lungh, winh ndau yaac dorngc ndau, winh domh mienh diex maac. Deix nyei wuov mv hnamv mbuo yaac mv dungx winh. Mbuo dorngc daaih, mbuo ganh zornc daaih, mbuo nyei zuiz mbuo ganh zornc, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Jiex seix mbuo nyei win-fin win-ziouv, zaeqc fin zaeqc ziouv, mbuo zoux zuiz maanc nyungc yiem naaiv baamh gen mbuo zoux daaih, yie mv gorngv haaix dauh oc. Ih zanc naaiv tov 12 fingx Iu-Mienh, yie gorngv yie ganh bun mbuo muangx, weic zuqc yie dorngc daaih yie mv hiuv yie dorngc. Yie cingx daaih mv norm seix cingx daaih zuqc ndaam-dorng div dorng, cingx daaih tor tor lanc lanc nyei. Mingh haaix ndau hnengx daaih caengh lorh fih porngc lorngv nyei, mienh yaac haiz mbui nor mienh buatc, mv dauh laai fin hnangv lorqc, mv zeiz mbui nor mienh yaac mv buatc. Weic zuqc zoux hnyouv hnengx caengh lorh, mbuo mv fiou fim mv fiou doz zuqc hnengx caengh lorh. Mouz mienh yiem naaiv baamh gen oix zuqc zoux longx fiou suonc, fiou gong-daqv, zoux zeqc-buonc, buatc mienh ndorpc dangh zuqc ken jiez sin. Buatc mienh mv maaih nyanc mv maaih hopv, mbuo maaih aax bun aax mienh, mbuo yietc duqv norm domh gong-daqv. Mbuo maaih deix mbuo nyanc beuv liuz zengc deix, mienh mv maaih nyanc mienh daaih tov mbuo zorqv bun mienh nzengc yaac duqv nyei. Bun mienh nzengc yaac mbuo maaih zeqc-buonc, mbuo fiou fim, mbuo fiou doz, bun nzengc liuz mbuo yaac mv ngorc, hitv deix taux ziangh hoc nyanc mbuo aengx maaih daaih nyanc nyei. Yie gorngv deix waac naaiv mv zeiz buoz-ndin waac, yie gorngv waac naaiv zien waac oc. Yie mv baac fiou fim nyei mienh oc. Lunx nyei ziangh hoc yie mv duqv fiou, zoux hnyouv mv duqv fiou, maiv zeqc-buonc, mv taux dauh cingx daaih mv hiuv doz, mv hiuv fuc. Yie liepc nyei zingx ging daaih fiou fim zoux gong-daqv, sienx fuc mingh fuc nyei deic-bung oc. Fuc nyei ziouh fouv, njang-youh nyei ziouh fouv, njien-youh nyei ziouh fouv, weic zuqc mouz mienh yiem naaiv baamh gen haaix dauh yaac nduov, mv gorngv, mv dengh haaix deix mengh fingx oc, haaix dauh yaac da'maaih nyei zuiz naaic, yie mv zeiz 12 zaah zienh lorqc. Yie mv zeiz 12 zaah zienh mv baac yie mingh fiou doz daaih duqv 4 hnyangx aqv. Liuz doh mienh njiec mienh nyei sin-sei daaih gorngv waac, yie haiz nyei, haaix nyungc waac yie yaac haiz nyei, weic zuqc yie haiz mv baac yie maiv cong-mengh daaih zunh. Ih norm hnoi yie zunh deix mbuox 12 fingx Iu-Mienh mbuo nyei cien muoz-doic ndau zaangc cun haac zaaic, gorngv mv zeiz juangc ziouh juangc fouv yaac ndau haiz liuz mv dungx jatv yie. Mienh gox mienh daaih naaiv zueiz jienv naaiv bun mbuo mangc, mv baac mbuo mangc liuz oix zuqc korv-lienh oc, mv dungx gorngv doqc. Haiz gorngv daaih mv tongx daapc, mv mbaih horngh, mbuo ganh zorqv daaih mbaih. Haiz gorngv daaih mv benx longc, mbuo ginv longc wuov, longx nyei deix daaih an jienv mbuo nyei hnyouv ging, dongh mv benx deix bun wuom torngx nqoi, bun njaaux buonc nqoi oc. Yie ga'naaiv hngongx, hngongx gau, jiex gorngv yaac mv nzengc waac. Yie cuotv seix Janx-Laauv deic-bung daaih liuz, yie daaih butv baengc daaih, hlo deix hnangv butv baengc aqv. Butv baengc taux ih zanc gox, longc nqox daaih yaac daaih mv dunh yunh, nqox daic mi'aqv. Zoux hnyouv mv dunh yunh weic zuqc yie maengc mv benx, maengc mv benx naaic, yie ganh laengz daaih beic kuei, beic guaav, beic lorqc horn. Yie naaiv lungh ndiev beic mienh ki yaac mv dangx hnyouv laengz zingh. Laengz zingh camv-camv nyei mienh ki yie, yie a'hneiv, maaih a'hneiv hnyouv. Yie njien-youh hnyouv, ih zanc yie mv nzauh lorqc, yie jomc yie hngongx hnangv. Mingh haaix ndau hmuangx jienv ba'juonh la'guaih mingh liuz mv baac mv dangx hnyouv oc. Mienh mouz mienh naaiv lungh ndiev, haaix dauh doh naanc, haaix dauh maaih zei maaih naanc mingh daaih fiou doz, daaih fiou zeqc buonc, daaih zoux gong-daqv, daaih sienx Fuc, daic Fuc nyei gong-daqv nziou weih duqv mouc taan nyei, haaix norm ziouh haaix norm fouv ninh mbuo yietc nzie duqv oc. Maaih baengc, mbuo maaih โทรศัพท์ mbuo tov daaih, yaac mbuo sai-diex nimc ging, doh mienh, mv zeiz doh mienh lorqc, Fuc yaac mingh nzie duqv taux oc. Daic Fuc nzie weih, mingh taux forc mbuo nzie weih, taux mbuo nyei gorngv, mbuo heuc taux maaz zaangc ninh mbuo taux daaih tengx mbuo maaih hnyouv ciouv sic, maaih hiuang sic, maaih heiv sic, ninh mbuo yaac daaih nzie weih duqv. Yie mv duqv yiem gorn gorngv daaih, yie cuotv seix yiem Janx-Laauv deic-bung oc, Puv Haaix Saangh yiem naaic cuotv seix daaih. Yie cuotv seix daaih 8 hnyangx hnangv biaux nyei, die maa mbuo dorh jienv biaux, yietc ziou biaux jiex ziou, fouv biaux jiex fouv, gorngv gemh zaamv baaic, gorngv suiv kiqv nqaai, biaux gauh gox nzengc aqv. Biaux taux Janx-Taiv deic-bung, benx sieqv aqv, yaac ndeic nyei wuov mv yiem naaic sunx, bun hungh jaa uix, biaux cuotv ga'nyiec Janx-Taiv mingh, butv baengc daaih zaux mbai mingh, daaih tor laanh laanh nyei taux ih zanc aqv. Biaux daaih nqaang sunx daaih gox nzengc aqv. Janx waac yaac mv hiuv, yiem sepv nziex hnyangx naaic sunx liuz, biaux daaih nyeic guoqv, biaux taux taux nyeic guoqv naaiv, hnoi-hnoi butv baengc, dorh naamh daix nyouz nyei, mienh yaac dorh camv nyei, mbuo dorh, yie dorh juv dauh hnangv, mv baac haiz nyaiv gauh lorqc, mv baac yie zuqc gorngv mienh camv muangx. Liuz ndeic nyei wuov, yie gox mv baac mv nangc hnoi nor, yie mbuo mv baac yie mbuo hnamv doic nyei lorqc, mv nangc hnoi nor, weic zuqc zoux hnyouv hnoi nor. Ndeic nyei wuov weic zuqc mv hiuv leiz. Meih gorngv joux yie, yie yaac gorngv joux meih, i gox lungh ndiev. Yiem naaiv mienh mouz mienh gorngv daaih buangv lungh ndiev nzengc. Ndeic nyei wuov mienh haiz nzengc, mv dungx jatv yie. I gox haaix dauh hnoi nor wuov deix longx aqv, dongh mv hnoi nor hnoi-hnoi muonz ceuv-ceuv nauc-nauc nyei wuov deix tov njiec mbuo. Ndeic nyei wuov, meih oix zuqc hnamv yie, yie oix zuqc hnamv meih. Dongh gox wuov deix wuov, dorng jaa daaih gox nzengc aqv, mv baac gorngv oix guangc doic, oix leih doic wuov, tov mbuo daaux nqaang daaih gapv jienv oc. Daaux nqaang daaih gapv jienv zoux hnoi nor nyei jauv. Hnangv wuov zanc wuov mbuo kov njang lorz buatc doic daaih mbuo hnamv nyei wuov, mbuo aengx daaux nqaang daaih zoux norm hnamv nyei jauv liuz mbuo longc doic aqv. Maiv dungx guangc mbuo nyei nqox daaih dongh naaic nduqc dauh, mbuo nyei auv dongh naaic nduqc dauh, mbuo mv gaengh hiuv, mbuo mv mingh fiou fim, maaih deix hiuv nyei. Liuz zoux hnyouv, zoux hnyouv heuc mbuo daaux nqaang longx, mv zeiz yie guai oc. Weic zuqc doh mienh gorngv daaih nyei waac oix zuqc daaux nqaang daaih longc. Zuangx fuc gorngv daaih nyei waac oix zuqc daaux nqaang daaih longc. Mbuo longc dauh naaic, mbuo oix zuqc longc taux nor taux guei seix. Meih hnamv yie, hnamv meih i dauh naaic, maaih dauh daic mingh hnangv yie nor naaiv, yaac mv gox yaac mv lunx, yietc zanc gox haaix laaix jomc zaangv buangv aqv, mv baac ndeic nyei wuov, mienh corc haih laaic longc nqox nyei, mv longc aqv loh. Fiou fim fiou doz, maaih nqox maaih auv deix, maaih dunh yunh wuov deix, cingx longx maanc longx. Dongh mv dunh yunh naaic mbuo ganh laengz daaih oc. Mbuo ganh nyei zuiz-nipc, mbuo ganh oix zuqc siouc kuei, mbuo ganh oix zuqc siouc nzauh, mbuo ganh oix zuqc siouc guaav, mbuo ganh oix zuqc siouc lorqc horn. Weic haaix nyungc lorqc horn? Weic zuqc mbuo daaih mv maaih hiaaux nor, mv maaih gong-daqv, mv maaih zeqc buonc. Mbuo domh mienh diex maac mbuo yaac zuqc hiaaux lauh. Mbuo nyei buoqc mouz en zingh mouh maanc nyei jangv mbuo zuqc hnamv, mbuo zuqc goux. Oix zuqc goux naaic zuqc hnyouv, goux daaih hoz bouc nyei en zingh. Da'nyeic wuov, mbuo nyei dorn-jueiv mbuo yaac zuqc hnamv. Dorn-jueiv gorngv waac bun mbuo ciouv, mbuo zuqc gorngv longx bun ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv waac joux baav ninh mbuo gorngv daaih mv benx hemx mbuo, mbuo yaac weic zuqc zoux hnyouv ninh mbuo hemx mbuo. Mbuo zinh seix mbuo daaih zoux mv bun, zoux mv duqv maaih gong-daqv, zoux mv duqv maaih zeqc buonc nzie mbuo dorn-jueiv, ninh mbuo lingh singx naaic nzorng mbuo, ninh mbuo cingx daaih hemx mbuo. Mbuo nyei fu'jueiv naaic mv zeiz mbuo fu'jueiv mv benx, mbuo zoux mv benx. Mbuo mv maaih gong-daqv, mbuo zoux zuiz bun jienv ninh mbuo, ninh mbuo yiem gu'nyuoz ga'sie hnangv. Mbuo zoux zuiz bun jienv ninh mbuo, ninh mbuo cingx daaih torqv saeng mbeux yaangh daaih, ninh mbuo cingx daaih zoux daaih nqaang, beiv hnangv taux win-jaa zaeqc ziouv. Baeqc ginv lungh ndiev taux oc mienh muoz, aengx gorngv taux mv binc. Baeqc ginv lungh ndiev taux aqv. Liuz mbuo zuqc zaangc cunv haac zaaic, gorx gorx youh youz, buatc daaih ga'naaiv hngongx cuotv naaiv YouTube fai Facebook wuov, dongh longx nyei muangx oc. Ga'naaiv hngongx gorngv liuz mbuo muangx liuz mv baac orn-longx nyei liuz, weic zuqc zoux hnyouv yie zuqc gorngv mv joux waac. Baeqc ginv lungh ndiev taux jiem-zeih taux aqv, taux minc zaangc aqv, COVID baengc naaiv zoux hnyouv. Ninh mbuo taux saax baamh gen aqv, deic-hmz binc aqv oc. Saax baamh gen aqv, liuz ninh mbuo maiv oix 12 fingx Iu-Mienh daic nzengc. Liuz mbuo oix liouh 12 fingx Iu-Mienh cuotv, heuc 12 fingx Iu-Mienh zuqv mienh lui-houx. Saeng-yietv 15 yangh doz hnoi, zuqv mienh nyei lui-houx. Daaih liuz ninh mbuo guaaic tin-dorngh tin-fouv, doh mienh mangc njiec buatc ninh mbuo nyei dorn-jueiv dongh haaix, ninh mbuo haih liouh haih nqenx cuotv. Daaih liuz mv bun daic. Oix zuqc muangx gox gox lunx lunx nyei. Oix zuqc muangx nyei liuz doh mienh nyei waac oc. Yie gorngv naaiv, mv deix naaiv yie fiou doz yiem Buoz Lingh Miuc wuov, doh mienh gorngv heuc mbuo nyei wuov zoux longx, jaa jaa houc houc, jaa jaa huov huov. Mbuo zuqc siou-hung gengx fuqv, zinh daaih mbuo maiv siou-hung gengx fuqv. Oc, mbuo maiv maaih sipv mienv setv saeng hoic maengc buov zeiv douc zinh oc. Wuov zanc wuov 12000 hnyangx wuov jiex daaih naaic, nyei wuov mbuo daaih 12 fingx Iu-Mienh naaic, yiem Zongh Yaang, yiem Dongh Ging Saengv, 15 gunx naaic wuov mienh camv camv, weic zuqc mbuo baeng hungh dorngc daaih. Mbuo cingx daaih mingh setv liuz gux hungh cingx daaih nyei wuov dorngc daaih liuz ih zanc dongh naaic naaic, ndau wuov sienv i laangh maanh naaic daaih setv nzengc mbuo 12 fingx Iu-Mienh, zengc dauh baav biaux faaux gemh, biaux faaux mboux mingh liuz daaih mv maaih mienh aqv. Liuz ih zanc Taiv-Baeqc njiec daaih ceix gorx, da'feix binc baamh gen Taiv-Baeqc njiec daaih ceix gorx liuz, ih zanc mienh camv haic, ceix duqv ziou, ceix duqv fouv daaih, mouc maanc nyei da'nyeic fingx ninh mbuo yaac oix zuqc douc nzengc, 12 fingx Iu-Mienh douc nzuonx nzengc. Ninh mbuo maaih 14 zouv mienh, ninh mbuo 14 hungh louh, yiem guaaic tin-fouv, ninh mbuo yiem baamh gen fioux daaih mingh gapv tin-fouv. Mbuo ndoh hnoi mbuo 12 fingx Iu-Mienh buov hung, maaih Buoz Lingh Miuc ndongc haaix hlo, buov hung weic zuqc dorngc daaih jiex wuov, ndau wuov lungh haanz daaih ninh mbuo piu jiex koiv ninh mbuo dorngc daaih, dorngc daaih weic haaix nyungc dorngc? Ninh mbuo setv saeng, jiex taux koiv-mbu'ndongx liuz ninh mbuo mv haih jiex liuz, ninh mbuo houv bungx wuonh nyaanh houv ga'ndiev m'hoiv luangh hungh, Bienh Saeng Zingh houv gu'nguaaic tin nyei mienv, ndau wuov houv m'geh baengh waac, Bienh Saeng Zingh la'bienh mienh, ziangv zuqv nyei guai, ninh mbuo zoux daaih dorngc ndo jiex ih zanc la'bienh mienh. Dorngc ndo jiex yie mv buatc caux ninh mbuo fiou fim, fiou doz, fiou duqv 6 hnyangx lengh liuz yie cuotv daaih, yie baac laengz zingh nyei. Naaiv yie gorngv daaih yie baac laengz zingh, yie cingx daaih gorngv mv laengz zingh yie mv gorngv. Liuz yie cuotv daaih ih zanc aeqv, gorngv mbuox naaiv hnangv deix yie mv gorngv, maaih camv gorngv, gorngv jiex hnoi jiex muonz yaac mv nzengc lorqc. Liuz yie ga'naaiv hngongx gorngv daaih mienh muangx mv muangx naaiv waan guangc mingh oc. Liuz aengx caux ndau wuov ih zanc yie bieqc Fuc Njang Miuc mingh. Yie tov 12 fingx Iu-Mienh haaix dauh maaih zei maaih naanc mingh fiou oc. Fiou nziouv njien-youh nziouv, fiou nziouv longx nziouv, baengh orn nziouv, daic mingh fiou daaih zoux hnyouv daic mingh, hoz bouc mbuo nyei lingh wuonh, guei seix mingh mbuo lingh wuonh duqv baengh orn, duqv orn-lorqc, juov ndongh maanc doic nyei, youh ndaangc yiem gen mbuo mv zuqc dingc zuiz. Mbuo daaih nzie zoux gong-daqv, mbuo nyei mouc maanc nyei gong-daqv aengx daaih nzie mbuo nyei fun fun faqv faqv. Mbuo dorh daaih mbuo nyei ong-taaix buonv-zouv nguaaic zouv mingh oc, yie mv zeiz guangc mienv. Yie mingh Fuc Njang Miuc naaic yie dorh jienv siec doic nyei ong-taaix mingh caux yie, Sic Hungh Gengx Fuqv, gorngv mbuox mbuo 12 fingx Iu-Mienh duqv hiuv, Iu-Mienh duqv haiz, muoz-doic haaix ndau wuov ndiev yangh janx nyei muoz-doic gorx yiem naaic nyei oc. Nyei gauh fin wuov, Fuqv Guangv wuov, yiem naaic liuz duqv haiz naaiv mv dungx jatv yie. Longx-longx nyei muangx liuz meih yaac ndiev nyei wuov sipv mienv mienh orqc. Liuz mbuo mv bun sipv mienv ih zanc aqv. 12 fingx Iu-Mienh mv bun sipv mienv, mv bun setv saeng hoic maengc. Mouz nyungc nyei fin daaih douc, mouz nyungc nyei mienv daaih gorngv, tin nyei, wuov, Fin-mienh njiec daaih douc mienh, tin nyei doh mienh njiec daaih douc mienh, fuc, domh fuc, daic fuc, ninh mbuo daaih mbuox, mv bun sipv mienh. Mv bun sipv mienh zoux hnyouv weic zuqc mbuo dorngc douh. Mbuo zungv zutc aqv nor, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo korv-lienh ninh mbuo da'yietv zouv nyei mienh, ninh mbuo oix zuqc douc taux cuotv, ninh mbuo oix zuqc siex taux cuotv. Naaiv COVID baengc naaiv ninh mbuo zoux hnyouv ninh mbuo benx, ninh mbuo daaih sorn, ninh mbuo daaih sorn. Beiv hnangv taux mbuo gaeng-zuangx, mbuo haaz duqv nyim maac nyei naaic, mbuo sorn guangc dongh waaic deix, ninh mbuo longc longx longc hlo deix hnangv. Waaic naaic mv longc aqv oc, ninh mbuo mv longc nor. Mv baac oix zuqc longx longx nyei zoux mbuo, yie haaix ndau mbuo yaac zuqc buangv jienv mbuo nzuih. Ninh mbuo siec mbuo, mbuo cingx daaih cuotv singx maengc. Mouz mienh yiem lungh ndiev maiv dauh oix daic, maiv dauh oix kouv, maiv dauh oix jomc, maiv dauh oix ga'naanh, maiv dauh oix hngongx, haaix dauh yaac oix guai, haaix dauh yaac oix maaih, haaix dauh yaac oix njien-youh, haaix dauh yaac oix baengh orn. Yie maiv haih gorngv hnyungv liuz, yie guaih gorngv deix pli-plaaix hnangv liuz, mv zeiz yiem gorn gorngv daaih gorngv waac daaih. Hnaangx jouh naaiv hnaangx jouh wuov mv maaih mbaih horngh, meih mbuo ganh zorqv daaih mbaih, mv maaih cong-mengh, mv maaih hnyouv ga'naaiv, ga'naaiv hngongx souv jienv naaiv gorngv waac. Tov yietc zuangx mienh haaix dauh haiz liuz siec zuiz oc. Tin-fouv doh mienh siec zuiz, daic fuc siec zuiz, gorngv daaih dorngc nyei tov njaaux tengx, njaaux fin tengx torngx nqoi. Tov suiv jaaix daic fin tengx torngx nzaanx oc. Gorngv mbuox naaiv ndaangc. Yie naaiv jiex mingh nduov wuov, lai ninh gorngv ziangx ninh nyei nduov wuov yietc nyeic mienh orqc. Liuz nor yie heuc ninh gorngv deix wuov doz nyei nzung daaih an jienv naaiv zunh bun yietc zuangx lungh ndiev mienh muoz doic mbuo caux jienv mbuo muangx oc. Gaax yie mbuo ih hnoi i dauh naaiv gengh domh banh zeic oc. Mangc gaax ninh zorng jienv, beiv jienv gorqv-mbenc-paanx, bux jienv sorng-buix, ninh kouv sutv naaiv cuotv ziangh sin cuotv hanc nzengc, ok. Mangc gaax, yie haih paanx, yie kuing kuing daaih mangc mv nangc buatc zeiv. Lai, mv baac ninh ping, mv baac ninh beu gorqv-mbenc-paanx yie mbuo bung beu daaih yaac. Ninh zungv gorqv-mbenc ping mv baac haih paanx nyei. Ok, ih hnoi mingh mbuo nduov wuov muangx lai, yie mv haih baaux nzung lorqc, gox nzengc aqv. Qiex yaac sormv, hitv deix baaux daaih haeqv mienh biaux mv bei, mv baac yie gorngv daaih nyei muoz-doic 12 fingx Iu-Mienh haaix dauh cien-ceqv haiz liuz mv dungx jatv yie oc. Mv dungx jatv yie, muangx tor qiex. Jiem-zeiv koiv singx naaiv Ging Dongh nyei zuangx loh, Ging Dongh buonc loh, jien aac, i mienh naaiv oc, fiem oc. Miuc-zeiv koiv singx naaiv yiem weic nyei hlaaix loh, weic zien fiou loh, fiem fiou doz nyienx oc. Koiv singx zinh corc naaiv, fuc njiec naaiv zeiv tin nyei deix oc, zeiv duqv tin oc, dorngx aac, muoz maanc oc, taan oc. Zeiv duqv tin fouv naaiv muoz maanc nyei njienv oc, 12 fingx Iu loh, nyienx aac, zeiv duqv oc, nzoih maiv qiex. Zeiv duqv maiv tin fouv naaiv muoz maanc nyei daaih oc, maanc nyungc zeiv loh, nzoih aac, tin fouv ziouc yietc daaih weic youz zeiv naaiv nyutc fin nyei ziouv oc, zeiv duqv nyutc loh fin aac, ziuv njiec oc, baamh oc. Ziuv njiec maiv baamh gen naaiv zien njang nyei laangz oc, feix corc ziouc loh dingc aac, ziuv duqv oc, nzoih oc. Nyei daaih weic youz zeiv naaiv hlaax fin nyei ziouv oc, zeiv duqv hlaax loh fin aac, yie leiz loh njang oc. Zeiv duqv maiv hlaax fin aac, yie leiz ziuv oc, ziuv njiec baamh oc, gen aac, feix corc yaangh oc. Youz zeiv hleix fin aac, daaih fangx nyei mbienv oc, dorngx loh yaangh aac, gueix fouv oc, duqv baengc oc, orn oc. Zingh daaih weic youz zeiv naaiv ไขว้าน nyei siaaux oc, maaih lorqc yoc, maaih yie oc, binc yie naaiv oc yoc. Maaih yoc, maaih yie naaiv binc yie nyei hei lorqc, ziouc zeiz orn oc yoc, tin-fouv ziouc nyei bouc zoih zeiz tin-muonc nyei zaangc oc, zeiz duqv tin loz-muonc naaiv zoih zaangc loz tin oc. Zeiz duqv tin-muonc naaiv mouz ziouv gouv oc, zoih zeiz daaih loz-fuoz gouv zaangc loz-muonc oc. Youc zeiz zingh fuqv naaiv baav tin nyei zaangc oc, baav zaangc tin oc, muonc naaiv ziouc zeiz oc, oc. Tin-fouv zeiz nzoih naaiv tin-ziouv nyei gouv lorqc, maanc nyungc tin loz jienv naaiv zeiz duqv oc, nzoih oc. Yaac mv zeiz wuov cong-mengh binv yaac nyei zien oc, zoih zeiz baamh loz gen wuov deix fouv oc, nzoih oc. Hungh mouv wuov guv nyienc zeiz deix nyei fouv oc, deix fouv baengc loz jienv yaac zeiz oc, nzoih oc. Yaac zeiz wuov gorngv-biv naaiv mouz maanc nyei zuangx lorqc, yaac zeiz daaih loz-liemh daaih muoz oc, nzoih oc. Zeiz duqv wuov cing-se naaiv mouz maanc daaih oc, deix fouv baamh loz gen naaiv zeiz duqv oc, nzoih oc. Deix fouv baamh gen naaiv zeiz nzoih nyei liuz oc, mouz jiex naaiv daaih gunv oc, daaih gongx oc, mengh oc. Zingh daaih wuov zoih zeiz ziepc dinc nyei ziouv oc, ziepc dinc lingh loz hungh aac, baac yietv oc, gong oc. Ziepc dinc lingh jienv aac, weic daaih nyei daaih oc, baav dinc gong loz mengh fiou yietv oc, yunh oc. Zoih zeiz baav bouc lingh hungh nyei ziouv oc, baav bouc lingh loz hungh weic daaih oc, jiex oc. Zoih daaih wuov yaac zeiz naaiv mengh hnoi lingh hungh nyei ziouv oc, mengh hnoi luangc loz hungh weic daaih oc, jiex oc. Mengh hnoi daaih jienv gunv suiv nyei louz louz, gunv duqv suiv taan mouz maanc oc, taan oc. Zoih zeiz suiv jaaix daaih fin nyei ziouv oc, suiv jaaix daaih loz fin weic daaih oc, jiex oc. Suiv jaaix weic daaih fin mengh hnoi naaiv liangx hiong nyei ziouv oc, mengh hnoi liangx loz hiong gouv suiv oc, taan oc. Zoih zeiz 99 lingh jienv daaih yietv weic oc, yietv weic lingh loz jienv fiou yietv oc, gong oc. Daaih yietv weic lingh hungh naaiv fiou gong nyei ziouv oc, gunv binc gong loz mengh fiou yietv oc, yunh oc. Zoih zeiz nyeic weic naaiv 99 lingh jienv nyei ziouv oc, nyei weic lingh loz jienx baav dingx lorh mengh oc. Zoix zeiz fei weic naaiv buonc bung nyei ziouv oc, fei weic ziouv lorh nyienx gunv fei oc bung oc. Zoix zeiz mengh touv naaiv daaih fin nyei daaih oc, mengh touv daaih lorh fin naaiv gunv touv oc naaiv oc. Mengh touv daaih fin naaiv fiou gong nyei daaih oc, gunv fin gong lorh mengh laengz yietv oc yunh oc. Zoix zeiz baav gaengh naaiv ziangx ziouv nyei daaih oc, baav gaengh ziangx ziouv siouv muonc oc zinh oc. Baav gaengh weic daaih fin weic daaih nyei daaih oc, laengz dingc gong oc mengh siouv yietv oc mengh oc. Zoix zeiz nzox fin naaiv fiou gong nyei nzaic oc, daaih ziouv nzox lorh fin naaiv baav qiex oc yunh oc. Hlaax nyetv kuaaiv kuaaiv naaiv siuv i nyei louc louc, baav dingc gong lorh mengh i bung oc heuc. Yie mv haih gorngv, yie gorngv daaih mv tongx dapc. Yie guaih zuotc deix pa'li pa'laaix nyei liuz zuotc mv duqv, zuotc mv duqv mbaih horngh liuz tov haaix dauh haiz liuz ndau nyei wuov mv dungx jatv yie oc. Dorh lai fin ndongc naaiv mv haih gorngv, se daaih naaic cuotv TV naaiv mv dungx gorngv yie. Liuz gorngv hnangv mbuo oix muangx naaiv fatv ban guangc mingh tengx yie nyei wuov bingx jienv. Liuz weic zuqc zoux hnyouv zuqc gorngv. Maaih deix mienh guai nyei mv baac mienh mv hiuv naaic yie zuqc gorngv. Oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zouv lai zouv hnaangx, ndorm muonz mbuo zouv lai zouv hnaangx, mbuo mv dungx la'guaih dorh zeih mingh nqaux caeng piuh fungx porng nyei jiex jungx jamx nyei naaic, hieh huotv haic nzoh fin. Zoux dorngc nzoh fin, nzoh fin gox taux gu'nguaaic tin fouv gu'nguaaic daaih hungh nzengc mingh oc. Mienh muoz aah, haaix dauh yaac baac zouv lai zouv hnaangx zuqc faix fim. Gaengh ndaangc mbuo yaac mv haih zueiz oc. Gaengh mbaeqv naaiv mbuo zueiz jienv naaic congx congx. Taux mienh nyei biauv naaic mbuo oix bieqc bieqc, oix cuotv cuotv mi'aqv. Mv dungx zamh jienv wuov gaengh naaic, torngv zuqc baah gaengh fin. Baah gaengh fin gorngv gengh se qiex jiez oix daic naaiv. Maiv baac maiv horpc yie zunh lorqc, mv baac yie zuqc mbuox korv-lienh haic, mbuo dorngc camv haic, mv dungx dorngc. Maiv oix mbuo haaix dauh dorngc aqv. Liuz mbuo bieqc mbuo bieqc, mbuo cuotv mbuo cuotv, mv dungx yie laaic gaengh ndaangc congx congx loz-hnoi zoux jiex naaic nyei. Baah gaengh fin gorngv mbuo laangc jienv naaic mv benx mangc deix nor. Liuz mbuo kaeng jienv naaic nor gorngv, zoux hnyouv kaeng, mbuo mv hiuv, maiv dauh mbuox mbuo. Mbuo daaih zinh daaih mbuo daaih dorngc daaih, daaih mouc taan zoix mouc lingx nyei. 12 fingx Iu-Mienh nyei naaiv baamh gen mouz dauh zoux nzengc deix gong. Cong-mengh mienh aac, mouz mienh, ndeic nyei wuov, faix noic faix noic muangx oc. Yie gorngv deix waac naaiv, yie mv zeiz la'guaih gorngv-baeqc ndau jauv zuotc daaih naaic, yie baac hoqc daaih mv zeiz zuotc daaih oc, maiv dauh guangc bun zuotc. Liuz ndeic nyei wuov, yie doh mienh njiec mienh nyei sin-sei daaih gorngv daaih yie zunh bun mienh muangx zunh deix dien hnangv. Ndeic nyei wuov kuv waac naaic yie yaac maiv haih zuotc daaih zunh lorqc. Gorngv pa'li pa'laaix waac gorngv daaih mv benx longc, gorngv daaih buatc yie mangc nyei mv baac gorngv deix waac naaiv mbuo mv dungx la'guaih gorngv doqc oc, gorngv duqv oc. Yie zunh naaiv doh mienh nyei waac oc. Tin-fouv daic fuc mbuo nyei waac zorpc jienv nyei oc. Daic fuc nyei cong-mengh mouc maanc nyei jangv oc, meih mbuo hiuv nyei oc, maiv dungx guaih gorngv doqc. Yie zunh naaiv ndeic nyei wuov weic zuqc yie haiz yie zunh, yie hiuv yie zunh. Yie mv zeiz yie guai lorqc, mv baac yie hiuv yie haiz ninh mbuo gorngv jiex daaih liuz, yie doix minc doh mienh nyei hmien, yie caux doh mienh gorngv jiex waac nyei oc. Yie doix minc gorngv jiex nyei, yie mv zeiz gorngv-baeqc liuz, haaix dauh haiz muoz-doic ndau, laai fin ga'naaiv waaic daaih naaic cuotv daaih naaic gorngv waac-huv naaic mv zeiz waac-huv oc. Zien waac liuz mbuox dangh mbuo duqv hiuv, mv dungx la'guaih gorngv doqc, gorngv doqc naaic mv zeiz dorngc yie, dorngc doh mienh oc. Dorngc fuc mbuo. 12 fingx Iu-Mienh zuqc siou hung gengx fuqv oc. Ndeic nyei wuov, horpc eix horpc fiem nyei siou hung gengx fuqv, tengx mbuo ganh, tengx mbuo lingh singx, tengx mbuo dorn, tengx mbuo jueiv, tengx mbuo ong, tengx mbuo taaix, tengx mbuo buonv zouv nguaaic zouv. Mouz dauh yie naaiv baamh gen mbuo dorngc daaih korv-lienh ninh mbuo doh mienh njiec daaih baaux nzung 12 fingx Iu-Mienh gengh se korv-lienh daic naaiv nor. 12 fingx Iu-Mienh aac, zien lorz nyei lingh oc. oc, dangh jiouv oc, zoih lorqc baamz aqv. Siou kouv kuei oc, weic nzuangv siou kuei naaic yaac weic hlaaix oc, weic zuqc nyienx loz nyienx naaic yaac sien loz fiem oc. Yaac sien doqc mienh naaic njiec baamz nyei binv oc, jangx ninh oc, gen naaic betv nyunc oc, zeiz oc. Betv nyunc noic zeiz naaic saeng cietv nyei nyienv oc, hungh maaih guv loz nyienx naaic njiec douz baamz oc. Njiec douz baamh gen naaic 12 nyei fingx oc, 12 fingx iu loz nyienx naaic caqv daaih oc, taan oc. Zoih noic baamh gen naaic dangx ciouv nyei jouv oc, 12 cin fuiv ninh oc, zingx dangh jouv oc, ciouv. Luonx liouc baamh gen naaic maanc dangh nyei jouv oc, benx sei cuoqv loz saeng benx sei oc, nyienx oc. Duqv benx mienh sei naaic yaac laengz ei oc, fiouv duqv daaih loz mouc yaac torqv oc, heuc. Fiouv duqv daaih mouc naaic orn sien nyei noic oc, nyetv nyetv zeiz loz zeiz kuonx naanc oc, sien oc. Binv mbuo dongh i 12 nyei fingx oc, tauv lorz zuiz loz dorngx fiouv hiaauv oc, en oc. Zien waac oc, yie gorngv naaiv 99 lingh hungh wuov, mbuo gorngv 99 lingh jien, baac bouc lingh jien, feix jaaix gong-zoh, faam-cing buo weic nyei daic ziouv, zunh duqv ninh mbuo nyei tin-doz. Gorngv mbuo gorngv taux mbuo baamh gen maaic ong maaic gux maaic diex maaic maac maaic dorn maaic jeiv nyei jauv, zoux haaix nyungc maaiz? Mbuo daaih mv hiuv, mbuo daaih dorngc daaih lauh dingc, mbuo dorngc duqv camv gau. Mbuo nyei domh mienh diex maac caux mbuo, mbuo hnamv nyei daic dangx qiex mingh an jienv ndau yongh gorn. Mingh lorz mienh daaih fungx morngh, mingh zorqv faam-cing mbuo fangx daaih guaax jienv ndau yongh, mborqv mbuo nyei nzox, dorngc tin-fouv, dorngc deic-fouv, dorngc mbuo nyei ong-taaix wuov ndaangc yiemc gen. Daix yietc dauh dungz, ninh mbuo yaac daaih zorqv zuiz mbuo nyei ong-taaix jaa-fin mborqv duqv naaic daic nyei, mbuo yaac mv buatc. Ninh mbuo nyiemv ndanc taux guaaic tin-fouv doh mienh, cingx daaih njiec daaih mbuo 12 fingx Iu-Mienh mv dungx sipv mienv. Weic horpc mv dungx sipv mienv, zoux daaih ndapv mbuo, ndapv mbuo nyei ong, ndapv mbuo nyei taaix, ndapv mbuo nyei ngoic zouv, ndapv mbuo nyei buonv zouv, ndapv mbuo nyei taaih zouv mouz doic nyei jaa-fin, mbuo mv korv-lienh fai maiv hiaaux. Mbuo nyei domh mienh diex maac daic njiec ndau, fungx guangc mingh mborqv nzox, fungx jienv mingh fatv forng nor wuov, fatv forng fungx jienv mingh liuz nzuonx maengx zorqv jauv nqaeqv jienv weic horh nqaeqv naaic. Zoux nqaeqv naaic zoux hnyouv. Mbuo ndongc naaic mv hnamv, mbuo maiv hiaaux nor, 12 fingx Iu-Mienh maiv hiaaux naaic. Ninh mbuo gorngv mbuo maaic ong maaic gux naaic hnangv nor, maaic diex maaic maac naaic hnangv nor. Ziangh seix mbuo hnamv maaih longc ninh mbuo qaqv nyei daic dangx qiex liuz mborqv nzox fungx guangc. Nqaeqv jienv jauv nzeix daic hiuv duqv ninh nzuonx daaih haeqv mbuo, maiv haeqv lorqc. Mienh mienh aah, zuqc fiou doz oc, yie mv aapv mbuo lorqc. Liuz mbuo haiz oix fiou naaiv fiou, oix fiou mbuo zeiz buonc naaiv fiou aqv. Maiv hiaaux mbuo dorn-jueiv hnamv mbuo naaic zoux hnyouv hnamv. Weic zuqc mbuo daaih zoux duqv cin zuiz-nipc maanc zuiz-nipc daaih orn jienv mbuo. Ong-taaix gux-taaix maiv doic nzuonx yietc dangh mbuo nyei biauv, nqaeqv jienv jauv. Juangc nzuonx daaih yietc gorngv se zuqc juangc nyei, yietc zorqv jauv nqaeqv jienv, hiuc hnaangx bun nyanc nyei nqaeqv jienv liuz weic zuqc zoux hnyouv nqaeqv. Naaic zinh daaih piu jiex koiv Bienh Saeng-Zingh caax daaih nyei jauv-louc, dongh mienh njiec daaih gorngv, dorngc daaih mbuo cingx daaih 12 fingx Iu-Mienh yietc daaih norm gorngv maiv ziou maiv fouv maiv hungh gunv mbuo zoux hnyouv. Maiv hungh gunv mbuo naaic mbuo daaih maiv maaih hiaaux. Mbuo daaih mouz nyungc naaic mbuo zoux doqc hnangv, muoz-doic yaac mv hnamv muoz-doic, domh mienh mv hnamv fu'jueiv, fu'jueiv mv hnamv domh mienh. Zoux hnyouv hnamv naaic mbuo maiv hiaaux, mbuo daaih doqc dingc 12 fingx Iu-Mienh naaic gauh doqc jiex. Yie mv zeiz gorngv haaix dauh oc, yie mv zeiz gorngv haaix dauh, gorngv yie ganh. Mbuo 12 fingx Iu-Mienh hnangv gorngv Lai Fin ganh oc. Bienh Lai Fin ga'naaiv hngongx daaih naaiv gorngv waac liuz, yie haiz dongh mienh gorngv liuz yie oix zuqc zunh. Zoux hnyouv yie naaiv mingh douc naaic deix nyei wuov, haaix dauh haiz hnamv duqv tong yaac mv gorngv haaix dauh mbuox mv dengh haaix dauh mengh fingx oc. Haaix dauh sai-ong 11 mienh dingh bouc mbuo nyei m'deix wuov maaih maanc dingh nyei fai, duqv nyei fai. 99 lingh hungh daaih gorngv waac, leiz sic daaih gorngv waac gorngv, Fun-fun aah, torqv lorngc mbuo zuiz dorngh maah, fioux daic hiaauv maah. Zoux hnyouv mv oix fioux hiaauv, fioux zuiz hnangv. Fioux duqv mouc maanc nyei zuiz orn jienv naaic. Mbuo nyei sien-sei, mbuo norm seix div mv hingh, mbuo dorn-jueiv yaac zuqc div, mbuo nyei fun-fun faqv-faqv, mbuo nyei ong-taaix gux-taaix ndaangc yiem gen ndongc haaix kouv zuqc ndaam-dorng mbuo deix zuiz naaic. Zoux hnyouv mbuo yiem gux daic mingh, mbuo domh mienh diex maac daic mingh, mbuo daaih zoux jaa zoux jaa, ninh mbuo daaih maiv haih cuotv loh. 12 fingx Iu-Mienh bun torqv saeng, zanc naaic ninh mbuo an jienv huaav hongh huaav baeqc huaav lomc nyei, mv bun torqv saeng, zoux hnyouv bun torqv saeng. 11 mienh, 10 mienh, setv saeng hoic maengc buov zeiv douc zinh daaih liuz, ninh mbuo mv bun 12 fingx Iu-Mienh torqv saeng. Ih zanc torqv saeng mienh maaih fu'jueiv, maaih naamh maaih nyouz, maaih fun maaih faqv, 12 fingx torqv daaih bun. Cingx daaih mv oix hoqc mienh waac gorngv, cingx daaih gorngv da'nyeic nyungc waac nor, ninh gorngv, Tov lungh zaangc, zuangx ziouv doh mienh. Yie gorngv daaih mv benx, tov siex zuiz, guangc zuiz, deic fouv zuangx fin weic weic nyei guangc zuiz bun yie. Yie mv horpc sux maaih deix naaic, yie sux bun 12 fingx Iu-Mienh muangx, weic zuqc yie doh naanc, yie lorqc lingc yie naaiv baamh gen dangh jouv zoix dangh zeih nyei, yie cingx daaih gorngv deix waac daaih cuotv daaih bun mienh camv muangx. Haaix dauh muangx, mv nqemh muangx yaac muangx, gorngv hnangv mv oix muangx yaac ban guangc mingh liuz gorngv daaih benx longc aqv. Tov meih mbuo lomh nzoih longc, an jienv mbuo hnyouv ging, zanc jienv mbuo nyei hnyouv ging. Mbuo mv benx longc, yie tov mbuo an ndau gaengh kau bun nziaaux buonc nqoi, koi hnyouv ging daaih bun wuom taux nqoi. Mv dungx daaih an hnyouv oc. Muoz-doic yietc zungv 12 fingx Iu-Mienh, haaix dauh yietc zeiz mienh, haaix dauh yietc zeiz muoz. Yie mbuo mingh Fuc Njang liuz, yie gorngv, yie nzengc aengx gorngv deix, aengx gorngv deix, tov meih mbuo daaih caux yie mingh sienx Fuc oc. Haaix dauh maaih zei maaih naanc, kuonx naanc wuov, fu'zaux mun mbai mingh, haih gorngv waac kuonx jienv naaiv dongz, fu'zaux mun mingh fai, wuov, kuonx jienv haih mingh haih gorngv waac nyei wuov, haih gorngv waac haih fiou doz nyei. Haih gorngv waac sienx Fuc, heuc Fuc nyei mbuox, nyetv nyetv zeih zeih heuc Fuc nyei mbuox. Ninh mbuo daaih buatc jienv mbuo nyei, mbuo heuc taux ninh mbuo daaih nzie mbuo nyei oc. Maaih hnyouv ciouv sic ninh mbuo daaih aqv. Hiuang sic ninh mbuo yaac tengx meih torngv jienv. Longx nyei, meih liepc dingc meih nyei hnyouv ging, meih gengh sienx gong-daqv nyei mouc maanc nyei daaih bun meih. Mv zuqc zoux kouv ninh duqv nyanc nyei oc. Yie mv zeiz ga'naaiv guai, yie ga'naaiv hngongx. Ndie wuov, haaix dauh mv sienx nor se sueih mbuo hnyouv hnamv. Mbuo yiem naaiv baamh gen naaic mbuo maaih nyaanh camv gorx, zoux daaih ziex faang ziex lamz nyei, mbuo dorh mbuo daic guei seix qiex lorqc liuz, mbuo daaih mingh dingc zuiz 12 fingx Iu-Mienh maiv maaih haaix dauh duqv cuotv. Mbuo maiv fiou fim maiv fiou doz, mbuo daaih daic njiec ndau qiex dangx hnangv, mbuo daaih mv zeiz mbuo mv seix zoux mv baac ziex seix nyei zuiz-nimc daaih cie jienv mbuo ong-taaix gux-taaix, mbuo zoux daaih ndapv jienv ninh mbuo daaih dorh jienv mbuo mingh dingc zuiz ciqv zuiz nyei mienh naaiv daaih aqv. Zueiz jienv daaih ciqv zuiz oc, ninh mbuo maaih gong-mienh nyei, heuc zoux hnyouv nor zoux hnyouv aqv. Mbuo nyei jaux mbuo sipv mienv nor huaax daaih mouc maanc nyei ndaauv, mouc maanc nyei hlo daaih daaih njaapc mbuo. Mbuo nyei cing-guonc ninh mbuo daaih daaih nzopv mbuo, yiem jiex nqorngv-baeng nzopv taux gu'kuotv, baeng yangh gu'kuotv cuotv, nzopv ga'ndiev baeng cuotv gu'nguaaic, mangc gaax mbuo div dorngx duqv mv duqv. Mbuo mv hiuv, yie dorngx, yie dorngx lungh dorngx ndau, mienh mbuo yietc dorngx korv lienh. Korv lienh yie ziouc gorngv deix waac cuotv, zoux hnyouv gorngv cuotv. Weic zuqc yie haiz mingh yie korv lienh nyei muoz-doic, 12 fingx Iu-Mienh naaic lomh nzoih muoz-doic, juangc die juangc maa juangc ong juangc gux guaaic tin-dorngh tin-fouv. Mbuo ga'naaiv gorngv mbuo yietc fingx, yie mbuo mv zeiz camv mbuo muoz-doic lorqc, mbuo ganh fingx, mbuo ganh fingx naaiv maiv zeiz oc. Lorz mouc niangh gorngv, ninh maaih siec dauh fu'jueiv, 14 dauh fu'jueiv, siec dauh dorn, siec dauh sieqv, 14 hnyangx-louh, 14 bungh njiec daaih, zinh baaih dongh guon da'yietv zouv, zinh baaih dongh guon naaic siangx taaih lorz jun wuov oc. Tin-dorngh mbuox haic zinh baaih dongh guon da'yietv zouv mienh. Beiv hnangv taux mbuo yungz dorn yungz jueiv ni, mbuo hnamv mbuo dorn-jueiv, mbuo hnamv mbuo dorn-jueiv, gorngv dauh dauh hnamv ndongc haaix, da'yietv yiem, da'nyeic nyaanh, da'faam dongh, da'feix hlieqv naaic. Tin-fouv daaih dongh nor, mv baac ninh maaih baengh fim hnyouv, maaih baengh dangv hnyouv, hnyouv baengh, hnyouv jangv, hnyouv nzie, hnyouv laangc, hnyouv njang, daaih nzie mouc maanc nyei 12 fingx Iu-Mienh, wuov ih zanc naaiv 12 fingx Iu-Mienh weic hnyouv. Da'yietv zouv mienh, da'yietv zouv mienh, weic da'yietv dauh dorn, weic yungz duqv 12 dauh fu'jueiv, maaih i dauh sieqv, maaih 10 dauh dorn. Mbuo dongh da'yietv wuov dauh. Bienh Hungh mbuo nyei da'yietv, mbuo nyei die, Bienh La'bienh nyei die, Zeux Gong, La'zeux mienh nyei die, Lui Leiz, Leiz mienh nyei die. Wuov deix ninh oix gorngv, meih hiuv duqv zoux hnyouv. Mbuo 12 fingx Iu-Mienh naaic, dauh dauh dorn nyei fu'jueiv mbuo jaaix ndongc haaix. Buatc wuov ndau muoz-doic zeix mbuo nyei dongh fingx mv dongh fingx yaac baac, zuqc hnamv mienh hnamv muoz hnamv gorx hnamv youz, maiv dungx zoux doqc mienh, buatc yie ndau jauv ga'naaiv waaic, la'kaeqv jor, la'kaeqv jor deix hnangv lai-fin nor, tov hnaangx nor oix zuqc bun nyanc, tov ga'naaiv oix zuqc bun, tov nyanc mbuo maiv fungc maiv mv bun hnangv. Maaih 1 cent zuqc cuotv 1 cent, 2 cent cuotv 2 cent, mbuo zuqc fiou fim fiou doz. Maaih nyanc bun nqoi nyanc, maaih hopv bun nqoi hopv. Maaih za'eix lomh nzoih zoux, mv zuqc meih bingx yie bingx meih, yiem haav gorqv mienh buatc yaac gamh nziex mv cuotv. Yietc dauh yie norm gorqv weic haaix diuc? Zing gau hnangv hieh ga'naaiv nor, mbuo mienh naaiv mv zeiz gorngv mbuo oc, gorngv yie ganh. Zing gau mv oix buatc mienh, mv oix buatc mienh zoux hnyouv, maaih hnyouv lengc, maaih hnyouv ormh hnyouv, bingx mienh nyei hnyouv, waengc mienh nyei hnyouv, mbietc mienh nyei hnyouv, hiuv duqv zoux hnyouv naaiv. Waengc mienh nyei waac mienh mv gorngv hnangv wuov, mbuo yietc dauh daaih zorng daaih mouc maanc taan nyei daaih bun mienh hnyouv mun, bun mienh dangx hnyouv, mbuo yaac waaic norm domh gong-daqv. Mbietc mienh nyei hnyouv naaic, mbuo gorngv zoux hnyouv mbietc mienh naaic, zornc zinh zornc nyaanh wuov ndau mbuo pienx mienh, mbietc mienh, domh mienh wuov, dongh naaic. Mbuo maiv zoux naaic oc. Mienh buatc naaic maaih gu'nguaaic, mienh buatc gu'nguaaic doh, mienh gu'nguaaic zuangx fuc, buatc jienv mbuo mbuoqc ziex diuh mbuoqc biei, ninh mbuo saauv duqv cuonh. Naaiv nie-mbung nor oc, fuc gorngv, daic fuc gorngv, mbuo hiuv duqv mbuo baamh gen maaih mbuoqc ziex norm nie-mbung. Mbuo buatc nie-mbung naaic muonc gau daic aqv. Maaih norm, ninh mbuo gorngv maaih norm nyei. Wuov ndau domh koiv nyei saa-ziou naaic ninh mbuo saauv duqv cuonh nyei naaic oc. Mbuo zoux hnyouv naaic mbuo kongx-kaai, mbuo maiv zeiz bingx mienh. Maaih waac dorng zuangx gorngv. Maaih hnyouv naaic dorng gorngv, yie mv oix gorngv dorng nzaeng nzapv wuov aqv. Yie mv nyanc orv, ninh mv gorngv naaic. Liuz tov njiemc mbuo, mv dungx bingx doic oc, 12 fingx Iu-Mienh aqv. Hnamv doic, horh norh horh kix, meih hnamv yie hnamv meih, mbuo yietc zungv muoz-doic mv zeiz juangc biauv mv baac. Liuz maaih hnyouv naaic mv dungx gorngv doqc, buatc waaic fangx yaac zuqc tengx dangh nzie dangh. Buatc a'mangc yaac maiv dungx gorngv doqc, weic zuqc ninh ganh nyei maiv zeiz buonc ninh cuotv seix daaih ninh a'mangc. Mbuo nzueic, mbuo zinh daaih, mbuo fiou fim, mbuo fiou doz, mbuo zungv gong-daqv mouc maanc nyei, mbuo cingx daaih cuotv seix daaih nzueic, maaih cong-mengh. Wuov seix ninh mbuo fiou gong-daqv, mv zeiz ninh mbuo torqv saeng daaih, ninh mbuo gaengh benx fuc, ninh mbuo yiem naaiv baamh gen, ninh mbuo daaih jaa haauh nyei fuqv-gueix nyei, jaa caih waanx guaanx nyei, naaiv baamh gen ceix jaa mbaengc dungz hlang, ceix duqv biauv daaih gengh se mbaengc guaix ndaamv-lungh hlang. Naaic ninh mbuo norm seix ninh mbuo fiou gong-daqv, ninh mbuo fiou zeqc buonc, ninh mbuo cingx duqv mv deix fuqv buonc daaih liuz, ninh mbuo nyei dorn-jueiv yaac njien-youh mv baac ciev maanc mv dungx zoux maux. Loz-hnoi mienh butv zoih, ong gux butv zoih butv daaih longx nyei, mbuo mienh naaiv 12 fingx Iu-Mienh yie mv gorngv haaix dauh, ih gorngv yie ganh. Da'nyeic wuov suonc nyei maaih nyaanh mv baac mv zoux maux deix naaic, loz-hnoi benx deix naaic. Taux naaiv nyeic guoqv mingh zoux za'eix daaih duqv deix nyaanh daaih liuz zoux duqv deix biauv, haiz maaih mengh nyei lorqc liuz haiz njien-youh nyei mbuo zoux maux liemh zeih butv beuh liemh zeih leuh leuh daaih mv zeiz hungh heic oc. Seix zaangc mienh yie maiv hemx haaix dauh. Yie gorngv taux hnangv haaix dauh haiz daanc ging taux ninh mbuo ging duang nor tov guangc zuiz. Ging taux ninh mbuo nyei hnyouv fim nor, liuz yie mv gorngv doqc haaix dauh. Mbuo mienh naaiv mbuo gorngv deix waac naaiv, gorngv hnangv mbuo maaih jiex naaiv mienh gorngv naaic haiz ndanc taux mbuo nyei oc. Mbuo mv maaih naaiv mienh gorngv cing gorngv waac yaac mv baamz mbuo mv zeiz. Liuz yie gorngv mbuo naaiv lorqc, yie mv haih gorngv, gorngv pli-plaaix tov guangc zuiz. Daaih yie oix naaic ga'lai nduov wuov fuc naaic fin naaic ninh gorngv mbuox lai gorngv zoux hnyouv mbuo mienh naaic duqv deix waac gorngv yaac zoux hnyouv mbuo maaih 12 fingx, maaih 12 norm se naaic zoux hnyouv hnangv nor zuqc bun nqoi hnangv nor. 12 fingx naaic, 12 fingx naaic loz-hnoi Tien Wangc Fuc wuov, Faam Gorx wuov, ninh maaih biei norm mbuox, Fuc Yie wuov, Tin-Hungh wuov, njiec yietc gitv lungh ndiev ninh duqv yietc norm mbuox, njiec yietc gitv lungh ndiev ninh duqv yietc norm mbuox. Ninh nyei siec dauh dorn, siec dauh sieqv. Ninh nyei dauh dauh dorn naaic ninh mbuo heuc da'yietv zouv mienh oc. Dauh dauh dorn naaic mbuo mienh, dauh dauh dorn naaic, ninh mbuo 12 fingx Iu-Mienh naaiv, 12 fingx Iu-Mienh naaic ninh da'yietv zouv dongh ninh dauh dorn naaic, dauh dauh dorn naaic ninh yungz duqv 12 dauh fu'jueiv. Liuz ninh bun nqoi yietc daaih norm se? Aeqv, 12 dauh fu'jueiv yietc norm se gorqv zeic nyei hungh louh zioux daaih, liuz mbuo gapv doic naaic. Ninh dauh dauh 14 dauh dorn, ninh maaih 10 dauh dorn, 10 dauh dorn naaic mbuo da'yietv zouv mienh naaic zinh baaih dong guon nyei fu'jueiv naaic, zinh baaih dong guon naaic wuov Tien Waangc Fuc nyei dauh dauh dorn. Ninh dauh dauh dorn yungz duqv 12 dauh fu'jueiv. 12 dauh fu'jueiv liuz, yietc dauh fu'jueiv ninh bun yietc norm se? Aeqv, dauh dauh dorn naaic wuov zinh baaih dong guon, zinh baaih dong guon naaic yungz duqv 10 dauh dorn, 10 dauh dorn naaic dauh dauh naaic dongh mbuo mienh aqv. Dauh dauh naaic zinh baaih dong guon naaic ninh yungz duqv 12 dauh fu'jueiv, 10 dauh dorn i dauh sieqv. Maaih dauh heuc Faix Muic, maaih dauh heuc Betv Muic. Faix Muic naaic caux zinh baaih dong guon yiem dong maengx, Betv Muic naaic taux mungz zuqc Taaix Baeqc yiem baqv bung maengx. Naaic ndau nyei wuov yie baac mv hiuv benx, yie nzuonx daaih lauh haic, dieh hnyangx lengh aqv liuz. Ndau nyei wuov ninh mbuo ih zanc mbuo 12 fingx Iu-Mienh naaic, ninh mbuo da'yietv zouv nyei mienh naaic ninh mbuo hnamv jiex doic mbuo. Yiem gu'nguaaic tin fouv njang-youh nyei ziouc fouv 12 fingx Iu-Mienh mengh hoc guaax jienv dongh longx wuov, dongh longx jiex wuov naaic. Weic zuqc wuov da'yietv mengh, da'yietv hoc mbuo njiec baamh gen daaih mbuo daaih cau faatv yiem naaiv baamh gen mbuo dorngc yietv aeqv, dorngc nyeic, dorngc lungh, dorngc ndau, dorngc daaih mbuo daaih mv muangx lungh mv muangx ndau, mbuo nyei bien-saeng zingh naaic daaih piu jiex koiv ninh daaih dorngc daaih caax daaih zipv mienv setv saeng hoic maengc buov zeiv douc zinh dorngc naaic daaih maah. Gorngv ninh houv liuz nqa'haav ninh buonv hieh dungz daaih ziec wuov. Njiec duqv koiv liuz, ninh mingh zouv longh zaeng daaih buonv aqv. Zieqv longh daaih zaeng duqv hieh dungz daaih liuz winh ninh mbuo nyei nyunc naaiv maah, winh liuz paaiv daaih gorqv mingh gorqv nyei, maaih deix mingh jaax-zei, maaih deix mingh kaeqv jaa, maaih deix jiex Laauv, maaih deix jiex Taiv, Bienh Hungh aqv, faaux jiex gemh faaux jiex mboux mi'aqv. Mingh zoux liepc duqv daic winh nyei nguaaz ov duqv youv jiex liuz longc ninh nyei auv naaic se youv jiex domh sen daic lingc jiex, daaih liuz baaix dorngh niaa. Dorngc naaic daaih maah, mbuo naaic dorngc naaic daaih. Dorh zingh wuov zuangx cien naaiv koiv douh nyei kaan oc, gong daaih mouc loz taan mienh oc, ziouc zaangc yuoqc nyanc dorh naaiv dorh zingh daaih loh, mouc loz nyanc tin-ndiev oc, laengz zingh oc, en oc. 12 fingx wuov i nyanc nzoih koi nyei kaan oc, nzoih kaan loz nyanc koiv kouv nyinh oc. Loz ninh wuov ziex zeiv yaac cing corc, nziex loz maaih caqv waac zuangx nyanc oc, maanc oc. Sieqv baav mengh zingh naaic nzoih kaan nyei bouc loh, 12 fingx Iu loz nyanc dorh laengz oc, en oc. Dorh zingh wuov zuangx cien maaih gong nyei daav oc, hopv bouc dunh loz njunh ziepc zeiv oc, nzoih oc, gorngv mbuo naaiv laengz zingh. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz doic mbuo bieqc daaih muangx yie mbuo gorngv waac, mangc yie mbuo oc. Ndo wuov ih hnoi se ndo wuov gorngv waac nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh gorngv dauh ndo wuov Lai Fin Dorc oc, guangc jienv ziangh hoc daaih caux yie mbuo naaiv nziaauc. Laengz zingh yietc zuangx mienh muoz 12 fingx mienh yiem naaiv lungh ndiev duqv haiz duqv muangx liuz, yaac laengz zingh camv ndo nyei wuov gorngv waac daaih haaix joux mv benx longc aqv, tov meih mbuo ban guangc mingh lueic mv longc liuz dongh longx wuov deix mbuo eix duqv zuqc muangx wuov lomh nzoih muangx oc. Laengz zingh gong-daqv mouc maanc taan nyei bun mbuo yiem naaiv 12 fingx Iu-Mienh nyei naaiv lungh ndiev oc.